Turasubiye kubaramutsa no kubaha ikaze banywanyi bacu mudahwema gukurikira ibiganiro n'amakuru tubagezaho kuri iyi mboneshakure ya Hejuru TV. Uyu ni umwanya w'amakuru twabateguriye muri iki gitondo, turi kuwa 17 Ntwarante 2025. N'amakuru tugiye kugaruka kuri byinshi biriko biravugwa cyane ku migenderanire y'u Burundi n'u Rwanda. Hari byinshi bigiye bitandukanye mugiye gukurikira muri aya amakuru. Reka rero dutangure tubaramutsa kandi tubaha ikaze mwe mudukurikiye muri Burundi, mwe muri mu bice bigiye bitandukanye irya nino ku mbuga ngurukana bumenyi mudukurikira. Mwese turabahaye ikaze, bari mu Burundi, bari mu bihugu bitandukanye ku mugabane wa Afrika no ku yindi migabane ya kure, mwese ntimucikwe n'aya makuru, turabahaye ikaze. Mubano mu bihugu butegetsi bw'ibihugu bibiri Burundi n'u Rwanda uba waragize ingaruka zikomeye cyane ku migenderanire n'imikoranire y'abenegihugu b'ibi bihugu bafise byinshi bibahuza mu muco, akaranga, ururimi, imiryango ndetse n'imigenderanire mu bisata bigiye bitandukanye. Uretse rero iby'amateka yerekana kutumvikana hagati y'u Burundi n'u Rwanda byabo hagati y'ubutegetsi bwa Gitega na Kigali, tumvikana bikaba bihera muri 2015 ku bahirahiye bakagerageza no gutembagaza ubutegetsi bwa Petero Nkurunziza bari barongowe na General Godefroid Niyombare, bakaba barahungiye mu gihugu cy'u Rwanda. Ari naho rero ivyo bibazo biba byaratanguye, ndetse hagati y'u Burundi n'u Rwanda gutumvikana bikaba bimaze hafi imyaka 10. Ivyo byose murabizi, ariko turagira ngo tugaruke ku nama yoba yarabaye mu minsi iheze. Ni nama rero yoba yarahuje igendereza ku mpande z'ibihugu vyompi. Ni inama rero yoba yarabereye mu buraruko bw'igihugu c'u Burundi, ariko kandi ico gice kikaba gihana urubibe n'u Rwanda. Nama ikaba yarabereye ku mugwa mukuru w'intara ya Kirundo, aho Varisito Ndayishimiye mu kwezi guheze yoba yaratangarije amajambo yuko ngo u Rwanda rugiye kumutera, ariko mu nyuma rero akaba yaravuze ko hari ibihugu bibanye by'u Rwanda byoba byarasiguye ko u Rwanda rutagiye kumutera. Nama rero yabereye kuri Hotel Royal North iri muri quartier ya Rupfunda ku mugwa mukuru w'intara, namwe iruhande y'ibarabara rija mu gihugu c'u Rwanda. Hari ivyavuye rero muri iyo nama bigenderanire y'ibihugu vyompi tugiye kubagezaho kugira ngo mwumvirize uko vyari ivyifashe. Fyonda subscribe canke sabone niba utari wafyonda ko ibuke no kubisangiza bagenzi bawe kugira badacikwa n'amakuru tubagezaho. Ku munsi w'ejo Kigali mu Rwanda niho Perezida Paul Kagame yoba yaragejeje ijambo ku benegihugu bari bateraniye mu nyubakwa iri hagati mu gisagara ca Kigali yitwa Kigali Arena. Akaba rero yarababwiye byinshi bigiye bitandukanye, agaruka ku ntambara ziri mu buseruko bwa Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo, agaruka kandi ku migenderanire y'ibihugu bibanyi. Akaba yaravuze cane ko Ububirigi bwoba bwarashutse igihugu c'u Burundi hamwe na Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo kugira ngo vyifatikanye bigwane igihugu c'u Rwanda, ariko rero agasigura ko harimo igihugu kimwe bariko baranagura imigenderanire. Abahise bavyumva rero bumvise ko ari igihugu c'u Burundi bivanye n'iyo nama yoba yari yabaye mu minsi iheze. Perezida Varisito Ndayishimiye n'intumwa ziwe muri iyo nama, icagaragaye ni ibintu bishika kuri bibiri. Icambere rero nuko Varisito Ndayishimiye atakindi kintu akeneye uretse kunagura imigenderanire y'u Burundi n'u Rwanda, kuko ariho hasigaye imihora yose izonyuramwo ibintu byose bija mu gihugu c'u Burundi. Utorero nuko Tanzania isa naho izibiye bivanye n'ibihano Tanzania yoba yarafatiye Angelina Ndayishimiye mu birabana no kudandaza igitoro bivanye n'amatagisi. Prestige ni ryashiramwe ridandaza ibitoro ry'umutambukanyi mukuru w'igihugu ryoba ryarafatiwe ibihano ko hari amatagisi rutigeze ryishura, ariko ibitoro na nubu bikaba bikiri muri Tanzania. Muri make Uburundi bwoba bwarazibiwe na Tanzania bijanye n'igitoro. Ku rundi ruhande rero mu burengero hari Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo, naho murabizi ko umutekano utifashe neza, ndetse mu 23 iriko irasatira ibice bitandukanye muri Sud Kivu. Hakaba hari n'ubwoba by'uko M23 ishobora gufata igisagara ca Uvira kiri hafi y'urubibe rw'u Burundi. Bivuze ko Uvira iramutse ifashwe Uburundi bwohera hagati atakintu na kimwe buriko burabona kivuye mu Rwanda, kivuye muri Tanzania, kivuye no muri Repubulika Iharanira Rusange ya Kongo. Icambere rero nuko Varisito Ndayishimiye ico akeneye ari ukugurura imbibe z'u Rwanda kugira ngo
abonereho ibidandazwa bigiye bitandukanye ndetse n'inzira abenegihugu bashobora gucamwo bagiye mu bindi bihugu. Bivuga ko kunagura imigenderanire n'u Rwanda arico cerekana ko Varisito Ndayishimiye n'abenegihugu biwe bashobora kungukira muri izo nama yoba yarabaye mu minsi iheze. Imipaka rero irashobora kugururwa kuko Olivier Nduhungirehe umushikiranganji hajejwe imibanire n'amakungu mu gihugu c'u Rwanda nawe yoba yaremeje ko iyo nama yoba yaratangaje ku rubuga rwa X ko ibihugu vyompi biri mu nzira zo kumvikana mu bikorwa birimwo kuba hagati y'abategetsi bibi bihugu, niko Olivier Nduhungirehe yoba yaratangaje. Ariko ku rundi ruhande rero amakuru menshi akaba agirwa ikinyegezwa mu gihugu c'u Burundi kizo nama ziriko ziraba, ariko bikaba vyemezwa n'amasoko yacu agiye atandukanye. Ikindi ca kabiri rero nuko Varisito Ndayishimiye ashobora gusabwa gukura ingabo ziwe muri Republika Iharanira Rusangi ya Kongo, ariko rero akaba ari n'umutego ukomeye cane kuko atahandi yogihungira bivanye nuko Uburundi buriko barafatikanya na Republika Iharanira Rusangi ya Kongo n'igisirikare ca FARDC hamwe na FDLR rero murabizi ko ari umugwi w'inkorabara wasize koze genocide mu gihugu c'u Rwanda. Ivyo rero bikaba bituma u Rwanda nk'uko rwagiriza Republika Iharanira Rusangi ya Kongo ko ifatikanya na FDLR ari no Burundi ngo vyo biriko birakorana. Akaba ari n'amakuru rero avuga ko hari aba FDLR bahawe indaro mu gihugu c'u Burundi inyuma rero y'inama ngo zagiye zirahura za ubutegetsi bwa Varisito Ndayishimiye hamwe n'abarongoye FDLR mu mezi atatu aheze. Ivyo byose rero bikaba vyari vyerekana imigenderanire ari myiza hagati y'igihugu c'u Burundi n'u Rwanda, ariko murumviriza ko rero atakindi gisigaye Varisito Ndayishimiye atemeye ibiganiro nta na kimwe rwose gishobora gukorwa. Usanga abenegihugu biwe n'abarundi muri rusangi bugaraniwe hamwe kandi atakintu na kimwe bariko barabona. Uravye rero ku makarte canke ku mamapu nk'abasazwe babizi ubona ko Uburundi n'u Rwanda ari ibihugu bigiye kungana kandi bihuje imico n'akaranga mu migirire yabwo, ndetse abantu bakaba basa naho bavuga ururimi rumwe kuko umwe wese ashobora gukominika n'uyundi ata kusemura bijemwo. Ari uvuga ikirundi umunyarwanda akamwumva, ari n'uvuga ikinyarwanda umurundi akamwumva. Byose ngo nivyo vyerekana ko Burundi hamwe n'u Rwanda bikwiye gusubiza hamwe kugira ngo imigenderanire y'abenegihugu b'ivyo bihugu vyompi igende neza. Murabizi ko hari n'ingendo z'indege ya Rwanda zija i Bujumbura ntizigeze zihagarikwa, ariko abantu bashoboye gutega indege bakaba babandanya kugenda hagati y'ibi bihugu. Ivyo bamwe rero bavuga ko gufunga imipaka y'ubutaka ari ugupyinagaza ab'intege nke kurusha abafise ubushobozi bwo gutega indege. Bivuze ko kuva mu gihugu c'u Rwanda uja mu Burundi no kuva mu gihugu c'u Burundi uja mu gihugu c'u Rwanda n'indege birakunda, ariko kugara imipaka ku gice c'u Burundi bikaba rero byaratumye imirimo imwe n'imwe n'imigenderanire bihagarara hagati y'abenegihugu. Ivy'ibiganiro rero ni gutyo vyoba avyifashe, nkuko rero iyo nama yoba yaragenze ivyavuyemwo vyoba ari ivyo, ndetse hari n'ayandi manama abandanya kuba inyuma rero iyo nama yabereye mu Kirundo. Ariko tubabwire ko na mbere y'indwi zibiri yuko iba hari abategetsi b'u Burundi cane cane abakuriye igendereza risanzwe hamwe no mu gisirikare bose bari bagiye Kigali ubundi muri ivyo biganiro bikibandanya. Nkuko rero amasoko atandukanye bivuga, inama ikaba yarahuje abakuru b'inzego zijejwe igendereza ry'u Rwanda n'u Burundi hamwe n'abarongoye igendereza muri ivyo bihugu bibiri. Ntumbere iyo nama rero yari iyo gutora umuti kugira ngo hugururwe imbibe zogaye ku ruhande rw'u Burundi kuva muri 2024. Indongozi z'u Burundi zikaba zagereza u Rwanda gufasha imirwi twaje ibigwanisha igomba guhungabanya ubutaka bw'u Burundi, ariko mu majambo Varisito Ndayishimiye ashikiriza akaba aguma yivuguruza. Urundi bukaba bushimiga guhitahukanwa ry'abagerageje gutembagaza ubutegetsi muri 2015 bahungiye mu Rwanda nyuma yo kugerageza guhirika ubutegetsi muri 2015. Ico gisabo rero cari kimaze gutangwa n'uhazori y'umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza, carasubiye kirasabwa n'uwamusubiriye hataragera muri ruheshi 2020 bivuye ku rupfu giturumuka rwa Nkurunziza. Nikiraronka n'inyishu rero n'ivyatumye haba n'icuka y'ivyo bihugu bibiri, ico naco kikaba kirimwo abanyagihugu rero mu ntara ya Kirundo bakaba baramenyeshejwe ko iyo nama iriko iraba barizigiye ko izovamo ikintu ciza. Benshi rero baravuganye
ibimenyesha makuru bakabifuza ko imipaka yongerewe kugururwa cyane kugira ngo ubudandaje n'ingendo bishobore koroha. Nama rero ikurikiye ya mbere yabereye mu Rwanda nk'uko twababwiye mu ndwi zibiri ziheze ikabona nk'ivyizigiro. Hari ukwagerezanya rero hagati ya Kigali na Gitega navyo twagarutseho ivy'imigendero y'igihugu c'u Rwanda ndetse no Burundi ni gutyo yoba ayifashe. Reka rero tuve kuri iyo ngingo tuje no mu yandi makuru menshi hariko haravugwa. Barumvise umupfasoni w'umunyepolitike aturuka mu gihugu c'u Burundi ari mu burongozi bukuru mu ntwaro y'igihugu ca Canada. Ni impunzi nako n'umwimukira w'umurundikazi mu burongozi bw'ico gihugu. N'umupfasoni w'umunyepolitike yitwa Ariel Kayabaga yavukiye mu gisagara ca Bujumbura mu mwaka w'igihumbi kimwe n'amajana icenda na mirongo icenda na rimwe. Mwaka rero w'ibihumbi bibiri na kabiri umuryango uza kwimukira mu gihugu ca Canada mu gisagara ca Montreal bahava baja mu gisagara ca Ontario, aho bivuga ko yoba yari impunzi y'umurundi ahandi bikavuga ko yari umwimukira. Akaba yaratanguye rero kumenyekana mu mwaka wa 2017 aho yaba umushinga amateka wa mbere w'umwiraburekazi aserukiye igisagara ca Ontario. Mu mwaka rero wa 2021 akaba yaratorewe kuba umushinga amateka w'igisagara ca London West. Ku itariki rero ya 14 ukwezi kwa gatatu 2025 niho yagenwa kuba umushikiranganje wa Canada ajejwe inzego zikurikirana intwaro ya demokarasi akongera akaba indongozi y'intwaro ikurikirana amakomine. Mwaka rero wa 2022 Ariel Kayabaga yaraje mu gihugu c'u Burundi aho yavuze ko aje kuraba umuryango no gutembera Burundi. Mu kiganiro yo baherahaye isanamu media ku kibuga c'indege muri Ndadaye ku kibazo c'uko ari umushinga amateka muri Canada yishe agira ati narishimye cyane nshimira Imana nizere ko ari ikintu gifasha abandi bakenyezi kandi nabo ko baserukiye muri societe babona ko nabo hari ico bashobora gushika ko mu guhagararira amategeko n'amateka vy'umugore kuko ubuzima butangurira ku mugore. Hari byinshi rero byagiye biratangazwa kuri we, reka tube tubagejejeho ivyo byinshi rero akaba ari inkuru yoba yarishimiwe n'abantu benshi bagiye batandukanye. Makuru yo mu minsi iheze hari inkuru nyinshi twabagejeje ko ku rukurikirane rw'amanyanga ariko arakorerwa mu bushikiranganje bw'abakozi n'akazi. Aho rero umushikiranganje w'abakozi n'akazi yoba yarihaye amahera yose ubwo bushikiranganje bwasanzwe bukoresha yashira ku yindi konte. Reka rero tubabwire igice ca kabiri tukagiye kubandanya gushikiriza urukirikirane rurerure rw'amanyanga arimwo ubunyonyezi budasanzwe mu bushikiranganje bw'abakozi n'akazi. N'umunsi rero turabira hamwe amanyanga yakozwe n'umushikiranganje Venuste Muyabaga n'ishira hamwe Transport mu bijanye n'ibitoro. Perezida rikaba riheruka gufata ibitoro bishika mariti 30,000 yatangwa muri ayo manyanga. Tubaze tubamenyeshe ko muri ubwo bushikiranganje abandi bategetsi bamaze igihe batora nk'ibitoro by'akazi bategerezwa guhabwa. Ivyo byatumye rero hatangura gukorwa amatoza kugira hamenyekane ahaja ivyo bitoro. Nyuma yaho rero niho hamenyekana ko ivyo bitoro byose byahawe ishiramwe Transport biciye muri Sopebu. Manyanga adasanzwe kuko bitari mu masezerano yo kungurutsa abakozi Transport ifitaniye n'ubwo ubushikiranganje. Nyuma y'amatoza rero niho iperereza ryashoboye gufata maritiri 30,000 y'ivyo bitoro yarasanzwe ahabwa Transport vyitirirwa kunguruzwa abakozi. Rero bikaba bibandanya kugaragaza amanyanga adasanzwe iri hagati y'umushikiranganje Venuste Muyabaga n'ishirahamwe Transport harimo ihindurwa rya konte riheruka gukorwa n'uwo mushikiranganje. Amafaranga rero akayacisha kuri konti y'abigenga afisemo inyungu. Ivyo navyo bikaba biri no mu gice kizokurikira tuzobageza ko. Amanyanga rero akaba yarakozwe mu vy'ibitoro rero niyo yatumye n'imodoka zo muri ubwo bushikiranganje zibura ibitoro. Byatumye rero habura imodoka ija gutora umunyababanga ntayegayizwa secrétaire permanent ubwo bushikiranganje cyaje ku kibuga c'indege aho yaravuye mu rugendo rw'akazi. Makuru dufise akaba yemeza ko umunyababanga ntayegayizwa Emmanuel Ngomirakiza yavuye mu rugendo rw'akazi hanze y'igihugu ejo hahise ku igenekezo ya 15 kwezi kwa gatatu 2025 citse ku kibuga c'indege citiriwe muri Ndadaye igihe c'isaha 7:30 z'umuhingamo. Akaba rero yabwiwe ko atamodoka y'akazi iza kumutora kuko atabitoro zifise. Rero bikaba byarabandanije no gutera imyidogo idasanzwe mu bakozi bo muri ubwo ubushikiranganje. Haribazwa rero aho amafaranga yaragenewe indemnité kilometrique yoba yaragiye. Kuko amatohoza bakomeje gukora hano nuko abakozi bo kuri ubwo bushikiranganje bafise amadekre bamaze igihe badahabwa amafaranga y'indemnité kilometre bahabwa buri kwezi. Abaheruka rero iyo indemnité kilometre kwa 11 kwezi kwa
muri uko kwezi rero muri 2024 cyabitumye rero nuko umushikiranganje yubahutse afata amafaranga yaragenewe na monete kilometrike ayakura kuri ligne yahora ko aca ayashira kuri ligne yo kwirihira ko ishiramwe van transport. Tugiye kuraba rero ko mapuro twaronse mu ibanga dusaba amafaranga ligne kurenda monete kilometre asigaye ari munsi cane kuko akaba ari miliyoni zishika kuri 27 n'ibihumbi 167. Ivyo reko bitumvikana ko ayo mafaranga yitirirwa kuri van transport mu gihe hari ayandi yategekanijwe harimo n'amafaranga akatwe ku mishahara y'abakozi buri kwezi yitirirwa kunguruza abo bakozi. Ivyo bikaba bituma rero n'abakozi muri ubwo bushikiranganje babandanya gusaba ko haza umurwe wigenga gukora amatoza kuko hariko haragaragara ubunyonyezi budasanzwe muri ubwo bushikiranganje. Duhereze rero kuri aya makuru, abigisha biyamiriza amafaranga bariko baratozwa ku ngufu na handi ni muri komine ntara ya Cibitoke komine Rugombo. Amashuri yose yagize iyo komine ya Rugombo rero yategetswe gutanga amafaranga ava ku bihumbi 50 gushika ku bihumbi 100. Amafaranga akaba yitirijwe ibikorwa by'umugambwe uri ku butegetsi FDD bizoba kwigenekezo ya 16 kwezi kwa gatatu ubwo ni ku munsi w'ejo uheze. Amafaranga rero akaba yari yitegekanijwe ko aca atangwa n'abigisha bo kuri ayo mashuri, aho abayobozi bo ari bo bandika umwigisha wese aba arishe amafaranga ku ntonde zateguwe. Ibyo bikaba byarateye n'imyidogo idasanzwe abigisha bavuga ko basanzwe bibereye mu bukene n'ubuzima buzimvye mu gihugu. Mwe mu bigisha rero bashoboye kuyaga akaba yaragize ati bonjour, mutubarize abatware muri komine Rugombo impamvu amashuri bayatsa amahera aja mu mugambwe. Ni abayobozi baza bararuhisha bigisha ngo twiyandike ku maliste, nimudufashe ivyo bintu bihagarare kuko amashuri araronka frais de fonctionnement mugabo umwigisha ntagira hakura. Nibatureke twibereko kuko tubaye muri buno bukene barege kutuvunaguza maliste ntawe rero tugikura amahera ubuzima bwarazimbye. Tumenyeshe ko rero ivyo biruko mu gihe hirya no hino haguma hibonekeza itozwa ry'amafaranga y'abanyagihugu aja mu mugambwe CNDD-FDD yitirirwa ibikorwa vyo mu mugambwe mu gihe Barundi rero bugarijwe n'ibibazo byinshi harimo ubuzima buguma buzimba hamwe n'inzara ikomeye cane. Aha rero duhereje amakuru yacu twari twabateguriye muri iki gitondo, mbasabe kugira ngo ntimucikwe n'andi tuza kubagezaho byinshi bigiye bitandukanye uraza gukurikira biraza kwibanda ku ngingo zigiye zitandukanye. Ni kuri imbonesha kuri Hejuru TV, umunsi mwiza.